أنفسكم. نيابة عن الملكية الأردنية وجميع أفراد الطاقم، مرحبا بكم معنا، ترحيب مدى الطائرة إيرباص 322، الرحلة الإضافية متجهة مشيئة الله تعالى مطار غروزني الدولي. تستغرق الرحلة حوالي ساعتين و40 دقيقة، نحلق من خلالها على ارتفاع 430 قدم. Вонаш гина, хало лайна, йиц а ца ло селхане, йиц а ца ло селхане. Амма хили кӀентий тайна, хьал а хийци телхина, хьал а хийци телхина. Ирс а дебош ду денош, маьрша ду вай Нохчийчохь, ломакӀажахь, маьркӀажахь, ма хаза ду дай махкахь, ма хаза ду дай махкахь. Йицйина шен шога амал, гӀийла догӀу Соьлжа-Хи, гӀийла догӀу Соьлжа-Хи. Гонахьара сийна Ӏалам, тахана хазделла кхин, тахана хазделла кхин. Ӏабдул-Хьаьжа ву. Ассаламу Ӏалайкум. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀ. Шуна хӀинца хуур ду шуна хӀоранна, вай эзар шарахь лаьттина йолу хӀара Хо юрт, хӀара вай дозалла ду хӀара. ХӀокху меттехь шу дай а, тхан дай а, эзар шарашкахь хӀара мохк, хӀара лаьмнаш вайна латтош а, Ӏийна хӀинца шу хӀокху керта даллалц хуур ду шуна, мел хала делахь а, шийла елахь а, исс баттахь ло лаьтта кхузахь. Оцу тӀулгашна юккъехь яго хӀума йоцуш, хӀара вай латтанаш, вай даймохк вайна латтош баьхна болу эзар шарахь кхочу нах. Ахмат! Сила! Ахмат! Сила!